Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa mi, manga pagari ami, giya na matag aya manga kargosari nago rayagan sa giyangkaya sosowaan a giyangkaya pagari tano, bangsa tano, a da a salakaw ki Ahmad Salindawan. Aya kalalayan mi ko ngaran iyan na Ahmad Nur, sii sa giyangkaya Facebook. Sabap sa giyangkaya minitaralod na giyangkaya galbk iyan, kapngatag iyan rakn, kapmirsonalan iyan ko kapagintaw akn. Na giya miyakambala ako sa video a para masmbag a giyangkanan a manga galbk iyan, manga katharo iyan a mipantag rakn. Giyangkaya man a pagari tano a si Ahmad Nur, na mas tomo so katotokawi niyo ron, manga bangsa mi, a giya na opama ka ptharoa so bnar na pakaliliyo na kna sa taktak. Oway. Aya sabap iyan na so kiyasipat ako ron a sii ki ini na apiya so grammar a Arabic na di on matao, ka matiya sa hadith na aya dn a kadaklan on na manga ribat. Oway. So hadith a ba di giyoto na lalayon pkhabatiya, na ribat pn a kapkhabatiya niyan on, kapkhabarisi niyan ko manga hadith. Liyo sa giyangkoto a manga pd san a manga hadith, aya maana niyan na khapakay a di khabatiya lalayon, a khapakay a kabgan sa pasinsiya. Oway, ogaid na giyangkaya manga hadith a pmbatiyaan iyan na lalayon pkhabatiya, na ribat pn a kapkhabatiya niyan on. Ka itoos oto sa skaniyan na malobay a giyangkoto a knal iyan ko Arabic a grammar. Na kataya a di mamagolama sii sa giyangkaya social media, ka piyakiknal iyan na ginawa niyan sa skaniyan na mala a ulama. Na aya sosowaan iyan na kapangomint, oway, aya maana niyan na manga ndaowan akn, sakn i di niyan di topikn. Oway. Tiyanodan akn na aya style a giyangkaya pagari tano na igira man oto a miyabulgar so karibatan iyan a mala, na para bo kadalongan a giyangkoto a kiyabulgar o karibatan iyan, na sakn i di niyan di topikn. Sakn i pmersonal iyan, para bo oto i pndalong iyan ko mado a miyabulgar a poon rkaniyan. Tanodi niyo ka so kiyapagosaya, kiyaosay, kiyasikat a giyangkaya topic sa giyangkaya GCash. Oway, a misosogat sa giyangkanan a pagari tano a si Ahmad Nur, ka giyanan so olaola niyan a ipagpost iyan a giyangkoto a GCash number a GCash iyan a para pmangni ko madakl a taw, ka tig iyan a igira oman aya tabangi ako niyo sa giyangkaya ipmbalay tano a madrasa, na ologan iyo sa giyangkaya GCash akn, tabangi ako niyo, ka pmasa tano sa bibidam a pagosarn tano sa giyangkaya madrasa tano, na so kiyabulgar a giyangkanan a lagid anan a galbk iyan a kapamangni. Oway, kapamangni sii ko madakl a taw. A aya bs a antap iyan na para ko tamok o madakl a taw na mabolsa niyan, di tano katawan antonaa i pkidi niyan on, na kay so kiyabulgar oto, na kataya sakn man i pitopik iyan, para bo kasapangan a giyangkanan a pinggolawla niyan, aya maana niyan na di makayong ko agama. Manga loks ami, manga pagari ami, giyoto ba a opama ka pagisita na di ta dn a isampay sa smbag. Na kaisa i kainan a misobra dn ka giyangkaya kapmersonal iyan, oway, na di ta pkatigr, ka so kabasa ko a sii bo ko grammar Arabic, na sii kainan na miyada on dn. Adn a manga hadith a pmbatiyaan iyan a giyangkoto a hadith na kalalayaman a lalayon pkhabatiya ko manga mimbar, na ribat pn a kapkhabarisi niyan on. Isa sa manga hadith a bitiya iyan a ribat pn a kiyabatiya niyan on na giyangkoto a hadith a aya lapal iyan sii sa Arabic, Man kadhaba alayya na man kadhaba alayya muta'ammidan. Oway, man kadhaba. Na aya kiyabatiya niyan on na tiyagoan iyan sa tasdid. Man kadhaba alayya. Miyaribat-ribat a kiyabatiya niyan ko hadith. Toos a da makasowa sa grammar a Arabic. Na kataya, pamakin'gan iyo giyangkaya kiyabatiya niyan sa giyangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tiyagoan iyan sa tasdid, shadda a giyangkoto a dhal, ka tig iyan a kadhaba. Na kataya pamakin'gan iyo na mantay niyo. Man kadhaba alayya, man kadhaba alayya. Sa maana na miyailay niyo a sii bo ko kapmbatiya ko manga hadith o Nabi a lalayon pkhabatiya ko manga mimbar, na ribat pn a kiyabarisi niyan on. Na toos anan sa aya maana niyan na malobay so knal iyan ko grammar Arabic, na giyoto dn i kalobay o knal iyan ko di kapmaanay ko manga ayat ago manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giya sakn i totolikn iyan, sakn i pgatagi niyan, sakn i di niyan di pamersonal, miyatolik iyan pn a giyangkoto a miyaona a osayan akn ko satoran, piyamakarata ako niyan, piyamakadadag ako niyan ko osayan akn ko satoran. A ba di marayag so kiyapagosay akn roo sa video a piyakarayag akn so tindg on a Shafi'i, ka Shafi'i tano sa giyangkai a Pilipinas. Giyanan i kpit tano a miniganat rktano manga Sharif. Na sii sa kitab tano a Shafi'i, na so satoran ka sator na lagid bo o manga pd san a sports. A opama ka tagoi sa anggan na giyoto i kakaharam iyan. Odi na opama ka ibalamban ko manga simba ko Allah na giyoto i kakaharam iyan. Ogaid na opama ka kna ba ptagoi sa anggan, na go kna ba ipmalamban ko manga simba sii ko Allah, na da a karata iyan ko tindg tano a Shafi'i, ka miyalkat akn rkano pn a giyangkoto a kitab a ipoon akn man oto sa Saudi. Oway. Na giyanan man i kiyabgan sa pansin, tolik, a giyangkanan a pagari tano a si Ahmad sa Lindawan. Dapat aki pagari a, na aya bgi ngka sa tolik, pansin, na giyangkanan a ingd o Nabi a imanto na sangka on matatago sa giyangkanan a lopa a Hijaz a Saudi Arabia. Na san mismo na sii san so kasator, giya mismo a kingdom a king sa giyangkanan a Saudi, na pgdn sa programa a mala a para ko kambatalo sa kasator. Na skaniyan man i pmbgay sa premio ko manga taw a pkataban sa giyangkoto a programa a kasator a pgdn iyan. Sa lagid a giyangkai a kapkailay niyo ron sa giyangkaya manga toladan, nago pre-search niyo pn so matatago sa giyangkanan a Saudi, na live dn a di kanggolawlaa ko kasator a kambatalo. Oway, taman ko manga tindasan, na miyakadakdakl a manga tindasan, manga mall a kipaparada on a giyangkanan a manga satoran. Na ino giyanan i di katolik i Ahmad sa Lindawan? Ka sakn a ipkhnenengan iyan, sakn i matotolik iyan, ka ipndalong iyan sii ko kiyabulgar o karibatan iyan a GCash. Manga bangsa mi, isa sa dapat a kabgan sa tolik a giyangkanan a pagari tano a si Ahmad Nur, na giyangkoto a miyanggolawla mi a di mapiya sii sa ingd iyan oto a sapad a siyoldan kami a manga mama a kipoponges. Oway, a kitatalompa sa tropical a look a gawii a kiyapakaoma iran. Na siyoldan kami ran sa masgit, na inilagolak iran sa masgit a giyangkoto a manga talompa iran. Na inipanodk iran a giyangkoto a manga sinapang iran sii ko manga pd ami a manga tablig a masa a komokorodj kami. Oway. Na dapat na giyoto i kabgan iyan sa pansin, o ino makaayon oto ko agama? Ino makaayon oto ko sharia a lagid oto a olawla? Na giyanan i dapat a bgi ngka sa pansin pagari a pagosayan ka. O ino miyakaayon ko Islam, na ino giyanan i di ngka khnenengan, ino giyanan i di ngka kabgan sa tolik ka sakn i pkhatolik ka, a di ako ngka bo kharawan madap sa dialogue a peace. Oway, ka sii ka bo mapasang i kambrak sa FB. Oway. Na giyanan i dapat a kabgan ka sa pansin. Oway, na giyoto i sabap, pagari ko Ahmad Nur, a bgi ngka sa pansin a giyangkanan a miyanggolawla mi sa giyangkanan a manga darpa ka sa sapad a siyoldan kami a giyangkoto a manga mama a kipoponges a siyowa ka iran, gowani ko koponges ka na kaoto a miponges siran mambo sa kiyasold iran kami a look a gawii sii sa sold a masgit. Aya rata on sa ginawa, na da pn a miyaneg tano a Kristiyan a sondaro, odi na NPA a terorista i ba miyakaraw somold sa masgit a look a gawii, na inilagolak iyan sa masgit so talompa iyan na piyanodk iyan so manga tablig. Da. Kay pagadaatan o manga Kristiyan so walay o Allahu Ta'ala. Oway, di ran oto kharawan golawla, na giyanan i dapat a bgi ngka sa pansin, pagari ko. Oway, banda opama ka giyoto na miyadakp ako iran, miyakidnap ako iran, na banda makapndaopay ka sa kakhababaya ka. Ogaid na da kiran bgan o Allahu Ta'ala, kay marata a giyangkoto a niyat iran, kay makasosopak ko Islam a giyangkoto a pinggolawla iran. Ka dowa timan a hadith a miyakalompang iran. Giyangkoto a kiyalk rkami, kiyapakagdam ami sa kalk. Na aya katharo o Nabi na, "La yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman." Di dn a tig o Nabi khapakay ko magiingaran sa Muslim i ba niyan pngangalka so lagid iyan a Muslim. Oway, ikadowa, pikalompang iran a hadith. Na giyangkoto a hadith o Nabi, "Man ashara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikata tal'anuhu." Sadn a tig o Nabi sa taw a alowan iyan a gomaan so pagari niyan. Apiya pn kasandagan. Oway, na mataan-mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so manga malaikat na di siran di mamangni ko Allahu Ta'ala sa kamorkaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a di mangangalo sa sinapang. Dowa dn a hadith a miyakalompang iran. Giyanan i dapat a kabgan ka sa pansin nago tolik a giyangkanan a miyanggolawla rkami sii sa sapad a ingd ka anan. Na ino sii akn bo katagoi sa diyangka, oway, sa aya maana niyan na banda giya dn i kowan, a pzalam ako rkano a madakl a taw. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.